Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ял-хулара пурӑнакансен кулленхи ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшать. Ҫулсем хывасси-юсасси, ял тӑрӑхӗсене, хула хутлӑхне тирпей-илем кӗртесси, сывлӑх сыхлавне, вӗрентӳ, культура тытӑмне аталантарасси, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх яваплӑхӗ ҫулсерен ӳссех пырать. Татса памалли ҫивӗч ыйтусем те сахал мар. Вӗсенчен хӑшне-пӗрне ял тӑрӑхӗсен ертӳлӗхӗ ҫавра сӗтел хушшинче сӳтсе яврӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх халӑха чи ҫывӑх влаҫ шутланать. Чӑваш Енри муниципалитетсен пӗрлешӗвӗ районсемпе хуласен ертӳлӗхӗн ӗҫне-хӗлне тишкерес, кулленхи ыйтусене татса пама пулӑшас тесе унччен те тӗлпулусем йӗркеленӗ-ха. Черетлӗ канашлура Куславкка, Тӑвай, Вӑрмар районӗсенчи ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем. Вӑрмарти ял хутлӑхӗсем патшалӑх программисене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Ҫитӗнӳсем сахал мар тӑваҫҫӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен ӗҫне йӗркелесе пыма сӗнӗвӗсем те нумай. Ҫавӑнпа канашлӑва кунта ирттерме йышӑннӑ та. Вырӑнти ертӳлӗх ҫӗклекен паянхи ыйтусенчен пӗри патшалӑхӑн тӗрӗслев тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ. Муниципалитетсен канашӗн пуҫлӑхӗ Станислав Николаев вырӑнти хӑйтытӑмлӑха час-часах пырса тивекен йывӑрлӑхсем пирки каларӗ. Саккунсене еплерех пӑхӑннине прокуратура ӗҫченӗсем тимлесех тӑраҫҫӗ. Ку аван паллах. Ҫав вӑхӑтрах тепӗр чухне ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсен пӗчӗк кӑлтӑксемшӗнех пысӑк штраф тӳлеме тивет. Сӑмахран, ҫӳп-ҫапа палӑртнӑ кун илсе тухайман е администраци ҫурчӗ ҫинчи ялава вӑхӑтра ҫӗнетеймен тата ытти те. Паллах, пӗрремӗш хутӗнче яваплӑ ҫынсене сӑмахпа асӑрхаттарнипех ҫырлахма пулӗччӗ. Ял тӑрӑхӗн хыснинчи пур-ҫук укҫана вара перекетлесе ҫынсене кирлӗ ӗҫсем тума май килетчӗ. Вырӑнти ертӳлӗхӗн ыйтӑвӗ-сӗнӗвӗсенчен пӗри шӑпах ҫакӑ пулчӗ. Укҫа-тенкӗ тенӗрен, мӗнпе ӳстерме пулать-ха ял тӑрӑхӗн тупӑшне? Чи тухӑҫлӑ меслет вырӑнти пӗрлешӳсемпе уйрӑм усламҫӑсен йышне ӳстерни. Вӗсем налук тӳленипе пӗрлех ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ, халӑхӑн кулленхи ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшаҫҫӗ. Вӑрмарти тумтир ҫӗлекен пӗрлешӳ шӑпах ҫавӑн йышшисенчен пӗри. Чӑнах та ҫакӑн пек предприятисем нумайрах пулнӑ пулсан районти пурнӑҫ та лайӑхрах пулмалла. Мӗншӗн тесен вӗсем кунта пурӑнакан ҫынсем валли ӗҫ вырӑнӗ туса параҫҫӗ. Тата вӗсен налуксем район бюджетне килеҫҫӗ. Ҫавӑн пек мӗн чул ытларах предприяти пулать, ҫавӑн чул район ытларах аталанса пырать. Ҫавӑнпа та кусене ӗнтӗ пулӑшса пымалла вӗсене, пӗтӗм налук енчен те, социалка енчен те. Депутат Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗ ку енӗпе пысӑк пулӑшу пама пултарасса шанать. Мӗншӗн тесен республикӑри саккун кӑларакан влаҫӑн майӗсем те, ирӗкӗсем те ҫителӗклӗ. Пысӑкрах ыйтусемпе сӗнӳсемпе вара ҫӗршыв шайне те тухма пулать. Раҫҫей Патшалӑх Думин Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен вырӑнти хӑйтытӑмлӑхпа тачӑ ҫыхӑну тытмалла. Вара нумай ыйтӑва татса пама ҫӑмӑлрах пулӗччӗ. Ку ӗҫе тӳре-шара кӑна мар, ялсенче хӑйсен пуҫарӑвӗпе ӗҫлекен хастарсем те хутшӑнма хатӗр. Сӑмах пуҫаруллӑ старостӑсем ҫинчен пырать. Паха опыт пур пирӗн районсенче, ял поселенийӗсенче старостӑсем ӗҫленӗ ӗҫӗпе. Питӗ кӑмӑллӑ паян итлерӗмӗр эпир, мухтанса поселени пуҫлӑхӗсем каласа пачӗҫ хӑйсен старостисем мӗнле ӗҫлесе пыни пирки. Тӗлӗнмелле ҫынсем, тӗлӗнмелле актив. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх тӑвакан ӗҫсене патшалӑх шайӗнче сӑмахпа кӑна мар, укҫан та хавхалантараҫҫӗ. Чӑваш Енри ял тӑрӑхӗсемпе хула хутлӑхӗсем ҫӗршыври ӑмӑртура та пӗрре мар ҫӗнтерсе грантсене тивӗҫнӗ. Хушма укҫапа халӑх ҫӳрекен вырӑнсене тирпей-илем, хӑтлӑх кӗртнӗ. Халӗ шӑпах кӑҫалхи ӑмӑртӑва хутшӑнмалли тапхӑр пырать. Вырӑнти ертӳҫӗсем кулленхи ӗҫре кӑна мар, спорт лапамӗнче те пӗр тӗллевлӗ пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫитӗнӳсем тума сывлӑх та, пӗр-пӗрне ӑнланни те питӗ кирлӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Игорь Зверев.